do you look for in a crime fiction festival? Bestsellers? Prize winners? A new favourite crime writer? At Gwyl Crime Cymru Festival in spring 2023, we'll be offering all of these. But much, much more will be available. Because the home of our festival is Aberystwyth, a little town with a long history and a big heart. Once home to Welsh princes, Aberystwyth is now home to the National Library of Wales and Aberystwyth University. The sweep of the town's Regency seafront pulls the tourists in from around the globe. Aberystwyth even offers the chance to watch dolphins as well as crime writers. Festival goers will be able to enjoy gourmet food and drink as well as delectable discussions of murder, mystery and mayhem. You'll find live music in warm, welcoming pubs, as well as lively discussions on our festival stage in a former music hall theatre, with plenty of authors around for lively discussions of your own. Come and get cosy with the crime. There are hidden alleys and ancient byways to explore where murders might quite easily be hidden, and a funicular railway to take you to the top of Constitution Hill, where you can enjoy the Camera Obscura. And if you stay for a few days after the festival, you will be able to enjoy the breathtaking scenery of Ceredigion. The countryside and coast can be viewed by boat or heritage train, on foot and two wheels as well as four. Whether you love exploring lush river valleys, walking unspoiled beaches, or discovering the history of this beautiful area, Aberystwyth and Ceredigion have so much to offer. So come to Gwyl Crime Cymru Festival next spring. You might just discover your new favourite crime writer, as well as your new favourite town. Helo, a noswaith dda I chi gyd, John Gower dwi I, a nes mlaen dwi'n mynd I fod yn siarad am ffurf drama trosedd gyda rhai o'r awduron mwyaf disglair yn y genedl. Ond cyn hynny, fel sy'n batrwm yn ystod yr wyl, dwi'n mynd I drosglwyddo'r awennau I rhywun I gyflwyno gwaith rhywun newydd. Felly heno Gwen Parrott, y nofelydd, sydd yn mynd I gyflwyno enillydd gwobr am nofel gyntaf yn y Gymraeg. Felly na I drosglwyddo'r awennau gan groesawu chi Gwen a noswaith dda I chi. Elona. Hoffwn I ddechrau longyfarch Dylanwyn Williams am ennill y wobr nofel gyntaf Crime Cymru yn y Gymraeg. Yn frodwr o Ddyffryn Conwy, mae Dylan bellach yn byw yn Rhadir, Caerdydd. Pan nad yw'n cyfieithu a golygu gwmni testun cyf, mae'n potsian sgwennu yn ei amser sbar. Mae'n cyfrannu'n achlysurol I bapurau bro ar odyn a'r dinesydd ac yn sgwennu colofn radio a theledu reolaidd i'r Cymro, ar ôl gwneud hynny I golwg a Nation Cymru yn y gorffennol. Mae wedi ysgrifennu cyfres o straeon I blant ar gyfer cylchgrawn cip yr Urdd ac ennill sawl gwobr cyfansoddi drama fer ar Eisteddfod Genedlaethol ar hyd y blynyddoedd. Mae ganddo ddiddordeb mawr ym mhopeth noiraidd, fel cyfresu Falander Henning Mankell, sydd wedi sbarduno sawl taith I wledydd Llychlyn. Mae'n cael blas mawr ar weithiau Alun Davies, Llwyd Owen, a'r diweddar Gareth W. Williams yn y Gymraeg. A dyma I ddechrau nofelau. Oriau man fore Sadwrn, Awst yr 11fed. Hanner awr wedi 2 y bore. Y tu allan mae sbri a sbonach y penwythnos yn parhau, y glaw yn poeri'r palmentydd ers horiau mewn amgais a flwyddiannus I olchi'r sbarion kebabs, y chwd a'r stwb sigarets. Byddin o dacsis yn barod I gludo cwsmeriaid lapswchus nôl at eu partneriaid yn Suburbia, wrth I serena'r heddlu ag ambulans fynd benben a beats ola'r nos. Ond yma, tu mewn i'r drysau gwydr automatig, mae pobman fel y bedd. Waliau poenus o wyn, ambell gader a pwffi lledr a bwrdd coffi prengolau yma thraw, ar ogla rhyw bersawr drud yn yr aer, canwylleriau di yn hanner pefrio yn y corneli, darn bach o Ietebori yn Grangetown. Pobman yn glinigol lan, fel pob insta westi 4 seren gwerth ei halen.
O boptu'r cyntedd hirgrwn wedyn, drysau'n arwen i'r bar, ystafell frecwast, y bistro teras ar lan y dŵr, y pwll nofio, a'r spa ffordd o fyw sydd hefyd yn croesawu'r plebs a'i talebau dolyg. Logos, dim arwyddion ysgrifenedig i ddweud beth i be, a difetha'r stamp minimalistaidd. Y unig air a fflach o liw yw'r croeso mawr coprog, y tu ôl i'r dderbynfra bren sy'n celu'r Apple Max. Comisiwn arbennig perchnogion Arabaidd i gyd fynd â syrcas wahanol y bai eleni. Ac yn y pen bellaf, 2 lifft clir a hyrddiau 20 llawr i fyny at y to cromenog, heb anghofio'r mezzanines am y gylchynol bob llawr, sy'n cynnig golygfa drawiadol o'r brig i'r bôn. Does ryfedd fod y Cardiff Bay Excelsior wedi cael cystal sgôr gan TripAdvisors y byd. Ac yng nghanol yr ehangdir gwyn, bwrdd crwn gwydr gyda man daflenni twristiaeth. Tarfwd ar y tawelwch gan glip-glopian Sofia Rosario Perez ar y llawr marmor sy'n cario fas o lilis dros ben llestri o'r swyddfa gefn i harddu'r bwrdd. Perfecto, meddyliodd, gan sefyll yn ôl i edmygu ei champwaith gwyn ar wyn, wawi mai ffy tro, tan y doeth wasim y bos heibio ben bore i ailwampio popeth eto. Gwynodd. Byddai ei mam yn methu'n lan a chredu mai Sofia, ei Sofia hi ar stafell wely fleriaf yn filawr Cisa sy'n gosod blodau. Ond roedd hi hefyd yn hynod o falch bod ei merch yn rheoli desg un o westau crandiaf Caerdydd, ar ôl cael dyrchafiad sydyn, diolch i ymweliad genedlaethol. Cyfle heb ei hael iddi fagu hyder, gwisgo'i bathodyn iaith, gwaith a balchder a defnyddio'i Chymraeg newydd mewn gwesti sydd fel arfer yn denu asiaid, yn hytrach na gogs ariannog. Hyd yn oed os oedd y dyrchafiad hwnnw'n golygu shifft nos tan 7 y bore, a dim ymwelydd newydd i'w brosesu'r adeg hon o'r bore. Roedd y rhan fwyaf o'r gwesteion wedi i gamogamu ei ffordd nôl i'w ystafelloedd erbyn hyn, ac ambell un answyddogol yn mynd a dod yn eog. Fel y pisin hwnnw, aeth heibio hanner awr yn ôl, ond roedd e hefyd yn siarad Cymraeg ac yn rhannu mwgyn gyda hi ar y grisiau tu allan weithiau, felly doedd ddim angen galw security. Ac yn awelwch y bore bach, caiff gyfle i ddal i fyny efo'i ffrindiau nôl adref. Besai wasim ddim callach. Dychwelodd at ei desg ac agor tudalen Facebook ar y sgrin gynnil wrth tshecio'r amser hanner awr wedi 10 y nos yn Buenos Aires. Roedd Gabi a Valentina wedi addo mewn gofnodi cyn troi allan i ddawnsio a hithau'n awyddus i rannu ei straeon beunyddiol o Gales ac am fand ifan gwych o'r enw'r Cadno a glywodd yng nghaffi maes bydd o'i. Neidiodd Sophia yn sydyn o glywed drws yn celpio o bell, plygodd dros y ddesg i edrych i fyny'r metsanin, ond ddim golwg o neb yn y diwch pell. Cadw reac meddwl debyg. Rholiodd ei gwallt tonnog di fel y fran yn bilen wrth ddisgwyl i'w ffrindiau ymddangos yn y blwch negesyddion. Rhybysir yn gorffen yn bincio siwr o fod cyn anelu am y reid y copas, i fflyrtian am gocteils creadigol o fryd gan rhyw dwrist twp o'r Unol Daleithiau. Cododd ei ffen a sylwi nad oedd y fas lilis cweit ar ganol y bwrdd. Iesu mawr, meddyliodd. Roedd hi'n wir wedi troi'n rhyw misperffaith ers dechrau gweithio yma. Cliciodd yn sydyn ar draws y llawr, rhag colli'r clecs ar-lein. Pan oedd ychydig fodfeddi o'r bwrdd, gwelodd fellten ddi o'i blaen a theimlo gwynt yn hirddio i'w hwyneb yn ar glec. Clec anferthol a'i sodrodd. Cododd ei breichiau'n amddiffynol a theimlo 100,000 o wydr a ryw ddafnau cynnes yn taro ei breichiau a'i choesau noeth. Yna dim. Tawelwch llethol fel cynt. Fferodd. Agorodd ei llygad. Ce caracho! Sut bod ei blows wen yn bolca dots coch mwyaf sydyn, beth oedd y slepjan oer yn ei gwallt, trodd at yr olygfa o'i blaen. Amhosib, meddyliodd. Rhythrodd ar y jeli pink a hyrddio blas asid cas o'i chrombil i'w cheg. Ar y llawr o'i blaen, oedd y bwrdd gwydr yn siwrwd a rhywun yn gelau'n goch ar wely o lilis gwyn-union. Nabyddodd y perchenog yn syth. A seiniodd sgrech Sophia dros y cyntedd mawr gwag. Diolch. Diolch yn fawr iawn, Gwen, a llongyfachiadau gresog i Dylanwyn Williams, fel un o'r beirniad, ces i'r pleser o ddarllen y gwaith
rhai misoedd yn ôl, a dwi'n awchu i weld y nofel yn ei chyfanrwydd gan weithio fydd y nofel yn gweld golau dydd cyn hir. Felly, na i symud mlaen i brif sesiwn y noson gan gyflwyno Fflur Dafydd. Mae Fflur Dafydd yn enw sydd yn hysbys iawn i ni gyd. Mae Fflur wedi meistroli bron pob ffurf sy'n bosib meistroli. Mae wedi sgwennu straeon byrion, nofelau, yn ei llyfrau ryddiaeth. Mae wedi symud mlaen i sgwennu ffilmiau, pethau fel The Library Suicides, oedd yn seiliedig ar ei nofel Y Llyfrgell. Ond yn y blynyddoedd diwetha, mae wedi diffinio bron yr awdur toreithiog gyda pethau fel Parch 35 Diwrnod ac yn y blaen. A dwi ddim yn gwybod sut mae'n cael amser i edrych ar ôl y teulu na dim byd arall gan bod ni wedi bod mor gynhyrchiol. Ac wrth gwrs, yn y broses, mae wedi profi bod ganddi hi y weledigaeth yna i ddod i geiriau ar bapur neu ar sgrin a wedyn i trosglwyddo nhw i'r sgrin fach a'r sgrin fawr yn hynod llwyddiannus. A wedyn, dwi'n credu bod Roger Williams wedi bod yn sgynnu yn hirach ar gyfer ffurf teledu na Fflur Ynte wedi bod yn sgynnu yn Gymraeg ac yn Saesneg. Ynte hefyd wrth gwrs wedi sgynnu dramâu ar gyfer y llwyfan, a falle heno yn gyfle i edrych ar beth sydd yn bwysig ynglyn â'r ffurf, pan bod Roger a Fflur wedi ennill i tir a profi bod nhw wedi meistroli ffurf sgynnu ar gyfer teledu. Felly, na i ddechrau gyda un o'r cwestiynau mawr Fflur, ac wedyn i Roger. Beth yw cyfrinach sgynnu drama trosedd llwyddiannus ar gyfer teledu? Wel, mae hwnna'n gwestiwn mawr, John, ond dwi'n meddwl yn bersonol i fi, a dwi'n meddwl bod pob awdur falle'n diffinio hwn ychydig wahanol, ond yn bersonol i fi, beth sy'n wir yn cydio mewn drama drosedd i fi yw pa mae'r cymeriadau yn teimlo fel bod nhw o gig a gwaed, a mae'r dirgelion sydd yn troi o gwmpas straeon y cymeriadau sydd yn gyrru y peth. Hynny yw, mae'r elfen na o, falle dim gymaint y pethau gweidlyd, y pethau tywyll, mae'r hyn i gyd yn ffactorau i ti'n gosod yn y stori mwyn i'r gynulleidfa o bobl nhw yn y genre trosedd, ond all ti ddim cael y pethau yna ar ben ei hunan. Dwi'n meddwl os oes gan yn aml os oes gan y cymeriadau yna rhyw ddirgelwch cynhenid ynddyn nhw, rhyw gyfrinachau a dirgelion, a rhyw bersonoliaethau hefyd, ni'n ffindio'n reit anodd i ddeall yn seicolegol. Fi'n credu pan mae'r hyn y pethau yna gyd yn dod at ei gilydd yn y briodas berffaith, dyna i fi yn bersonol i'r gwylio gorau o ran trosedd. Priodas perffaith, rhynt cymeriad a seicoleg, Roger, fe dyna'r gyfrinach. Ydy mor symla hynny? Wel, dwi'n cytuno gyda Fflur 100%, ond fyddwn ni'n falle i fod yn fwy syml eto, fyddwn ni'n dweud i fi, mae'r gyfres lwyddiannus yn deillio o sut mae trin y ddirgelwch, a sicrhau bod yna ddirgelwch sydd yn mynd i roi'r apel ar y tyniad na i'r gwyliwr i ddod yn ôl wythnos ar ôl wythnos, achos be dwi'n ceisio gwneud fel awdur pan dwi'n sgwennu trosedd yw gwneud yn siŵr bod y gwyliwr yn mwynhau'r daith, achos dwi'n meddwl bod disgwyliadau gyda pobl pan maen nhw'n troi 35 diwrnod mlaen, neu Bang, neu Fira, neu Shetland, neu beth bynnag yw maen nhw'n disgwyl chwarae detective. Maen nhw'n disgwyl bod nhw'n mynd i cael rhyw abwyd ar ddiwedd y bennod gyntaf a bod yna ddigon o twists a turns yn mynd i fod yn y peth i gyd. Felly i fi, beth sy'n llwyddiannus yw sicrhau bod y pensaerniriaeth yna a bod y strwythur yna i fwydo'r stori mewn ffordd gyfoethog. Fflur, mi roedd Roger wedi cyfeirio at ambell i cyfres drama, pethau fel Shetland ac wrth gwrs Bang nath ysgynnu hunan, ond beth yw eich ffefrynnau? Beth yw y pethau chi wedi mwynhau edrych yna, meddwl, mae hwnna'n ffantastig, a falle yn gosod safon ar gyfer eich gwaith eich hunan, rhoi rhywbeth i chi nelu eto yn eich cyrhaeddiad eich hunan? Ie, mae yna lot o bethau fi wedi mwynhau ar dros y blynyddoedd, a fi credu bod fi wedi cael natynnu at y pethau tywyll yna, ers o'n i'n reit
ifanc i wedi gwir a gwylio addasiadau, pethau Ruth Rendell ar teledu, oedd Taggart o stod mlaen yn tŷ ni. Oedd na ddrama drosedd eitha quick i'r enw Mr Wakefield's Crusade, oedd mlaen yn y 90au cynnar, oedd yn seiliedig ar nofel gan Bernice Rubens. A dwi jyst yn cofio cael yn hudo gan y dergelion yna. Beth mae Roger yn siarad beth i hefyd o ran bod ti'n rhoi lle i'r gynulleidfa i chwarae gêm gyda ti. Felly mae'r dramau na fi'n cofio trio gweithio mas, reit, pwy sydd wedi wneud beth yw'r twist fan hyn, ti'n dod fyny a twist dy hunan, ond ti'n anghywir, a wen ti'n chwarae'r gêm yna. Ti'n fwy diweddar wedyn, fi credu oedd rhywbeth fel Breaking Bad yn rhywbeth o'n i wir yn, o'n i'n edrych i fyny ar hwnna, fel rhywbeth o safon ar uchel oedd wedi cynnal I hunan dros nifer o gyfresu. A mewn ffordd mae mwy yn y traddodiad fel western bron na crime drama gyda'r cymeriadau yna. A fwy diweddar, mae pethau fel Sharp Objects, nes I fwynhau Yellow Jackets yn ddiweddar, sydd ddim yn ddrama drosedd gonfensiynol, yn eto mae yna droseddau a cyfrinachau yn celu yn y cysgodion. A fi wastod yn, y pethau Scandinafaidd, The Bridge, The Killing, maen nhw gyd wedi gosod rhyw fath o template, rhyw fath o safon I fi I ddilyn mewn ffordd. Y stwff Sally Wainwright hefyd, Happy Valley. Yr ffordd mae'r, falle dramau trosedd fwy angonfensiynol, falle fi'n cael yn y tynnu atyn nhw eto, gyda rhyw fath o rhywbeth offbeat neu rhywbeth quirky ynddyn nhw. Rheina yw'r pethau sydd yn y tynnu mwy felly na'r pethau confensiynol. Roger, oedd Fflur yn cyfeirio at Breaking Bad, fan oedd Vince Gilligan wedi dechrau'r gyfres nawr. Dim lot o hanes, dim lot o brofiad, a felly oedd y pilot, wrth gwrs, wedi perswado bobl I ariannu'r gyfres. Ond un o'r pleserau wedi Breaking Bad, a dwi ddim yn siŵr os dwi'n dad gwael, ac dwi'n bod yn eistedd lawr dan ferch hynna, ni wedi bod trwy'r cyfresu'n ddiweddar. Fi ddim yn siŵr os dwi'n dad da am wneud ni, neu'n dad drwg. Ond un o'r pleserau yw gweld hyder Vince Gilligan a'r sgwenwyr wrth I nhw fy mlaen, le mae'n meddwl, reit, ni'n mynd I ddod I rhywbeth mewn sydd yn metaffisegol bron gyda'r ddau gefaill o Mexico, a wedyn wrth gwrs y penod clasurol falle, The Fly, na gyd sydd â chi yw dau gymeriad mewn stafell neu labordy crystal meth, a dyna yw y lleoliad. Felly, Breaking Bad yn un o'r ffefrynnau di a rhestro rhai o'r pethau eraill ti wedi mwynhau. Wel, pan oedd Fflur yn siarad, o'n i'n meddwl, mae di enwi nhw gyd. Bydd ar ôl dy fi enwi. Ond un neu ddau arall. Ie, ond beth fyddwn ni'n weid, really, achos ges i'n fagu yn Gyfyrddin, ac pan ges i'n fagu yn Gyfyrddin, oedd dim llawer I wneud yn Gyfyrddin. Felly, nes I treulio lot gormod o amser siŵr o fod yn gwylio'r teledu, felly wrth feddwl am y cwestiwn yma, nes I sylweddoli bod fi di really mwynhau'n tyfu lan pethau fel Murder, She Wrote. Pethau felly, a raglenni fel Columbo, lle oedd na syniad glir ynglyn â beth oedd wedi digwydd, a sut oedd y ddirgelwch yn mynd I cael I datrys. Ac bod y narratives yn eitha syml, yr awduron yn fyna yn meistri, dwi'n meddwl, yn y ffordd o'n nhw'n gwybod yn union y math o raglen o'n nhw'n creu, a beth oedd y ffordd orau o roi'r gwylwyr hyn o'n nhw eisiau pan o'n nhw'n tunio mewn. Pan dwi'n meddwl am yngyrfa I, nes I ddechrau sgwennu trosedd yn cymharol hwyr, really. A mae'n resymau am hynny yn bendant, ond dwi'n meddwl yn y gwaith dwi di wneud, mae'n glir bod na briodas o'r trosedd a emosiwn y cymeriadau. A cymeriadau dwi'n gobeithio sydd yn eitha 3D. A mae'r cymeriadau yna yn deillio o'r gwaith dwi wedi wneud yn y theatr, a'r gwaith arall dwi wedi wneud ar gyfer teledu yn bendant. Ond dwi'n meddwl oherwydd y briodas yna, cymeriadau a trosedd, y gyfres mwyaf diweddar fydden ni'n enwi fel un I efelychu yw Mare of Easttown. Ac yn bendant, mae yna parallels rhwng Mare of Easttown a Happy Valley, a be mae Sally
Wainwright yn gwneud yn Happy Valley eto. Ond mae'n llwyddo ar sawl lefel dwi'n teimlo, oherwydd mae'n trin ar trosedd, a stori'r drosedd mewn ffordd gelfydd, ond hefyd mae'n rhoi ni yr heine yna o cymhelliad ac emosiwn. Felly, dwi'n hoffi'r trash, fel Murdish She Wrote ac yn y blaen. Ond i fi fel awdur erbyn hyn, dwi'n ceisio cyrraedd yr uchelfannau o pethau fel Mare of Easttown. O'ch chi'n cyfeirio at Happy Valley, a fel sgwenwyr, pan i chi'n edrych ar rhywbeth fel y pennod agoriadol yn Happy Valley, ac wrth gwrs mae'n mynd i siarad ar boi sydd yn ddibynnol ag Griffithrius, a mae yna monolog hir. Mae hi'n torri'r rhywle reit ar y cychwyn bron, achos mae pethau fod i symud yn fwy siarp, ond mae'r sgynnu fyna mor ffantastig. Odi chi fel awduron yn medru just mwynhau y stwff neu odi rhan ohonoch chi'n sort of darllen fel rhywun sy'n edrych am tips, pethau clyfar ac yn y blaen? Neu chi'n edrych arnyn nhw'n ddwywaith? Wel, i fi, gyda'r bennod gyntaf yna, dwi wedi mynd ers gwylio'r bennod a wedi cael copi o'r sgript ar bapur mwyn astudio yn gwmws beth oedd hi wedi wneud a wedi wneud mewn ffordd mor lwyddiannus. Felly, y don gyntaf gyda Happy Valley oedd mwynhad a mwynhau'r peth. Wedyn Ken Vegan, bod hi wedi llwyddo gwneud rhywbeth mor safonol, mor fresh. A wedyn oedd na lefel arall o sylweddoli mae'r gyfres ma'n llwyddo oherwydd bod yn datgelu'r wybodaeth mewn ffordd really glyfar ac annisgwl. A dwi'n meddwl bod ni yng Nghymru yn gyffredinol, ni'n cymryd lot rhy hir i ddweud stori. Ni'n aros, o ran teledu, ni'n gallu aros 2 bennod, 3 pennod cyn bod y stori'n cychwyn. Ond gyda rhywbeth fel Happy Valley, yn yr olygfa gyntaf, mae yna yn gweud yn gwmws pwy yw i, beth yw i hanes i, beth yw i natur hi, a fel maen nhw'n gweud, you hit the ground running. Felly pan weles i'r bennod na Happy Valley, yn bendant nes i fwynhau, ond hefyd dysgu tipyn o'r ffordd oedd yr awdur di trin y stori ond wedi sefydlu'r byd. O'n i'n rhywun oedd yn digon ffodus i weld copi o sgript parch pan oedd Fflur wedi cwpla sgynnu'r sgript. Beth oedd gen i diddordeb i weld os oedd y peth oedd ar bapur yn debyg i'r hyn oedd ar y sgrin, ac oedd e'n agos iawn. Yn yr un ffordd oedd Vince Gilligan yn disgrifio sut oedd tyres yr AV yn torri trwy cawpat ar ddechrau Breaking Bad. Oedd lot o'r pethau o ti wedi sgynnu ar bapur yn y rhaglen diledu. Oeddi hwnna yn rhan o'r llwyddiant bod ti'n neud yn siŵr bod y sgript mor pendant, mor hermetic bron, bod cyfarwyddwr ac actor gyfran yn gorfod dilyn y cyfarwyddiadau yna? Mae'n ddiddorol bod ti'n gweud na, achos o'n i'n meddwl bod fi wedi dechrau bant yn fwy amwys ynglyn â beth oedd ngofynion gweledol i ar y sgriptiau, a bod fi wedi mynd yn fwy fath o prescriptive yn y ffordd fi'n sgwennu nawr, achos fi'n teimlo bod fi ddim eisiau gadael unrhyw le i rhywbeth i gael ei gamddehongli neu gamdeall, felly mae yna dipyn o fel bron, fel bod ti'n cael internal monolog neu rhywbeth gyda dy hun, a wrth bod ti'n sgwennu fel bod ti'n esbonio y curiadau yna. Ond fi'n credu yn ddelweddol, mae yna bethau sy'n taro fi lot, falle o'n hwnna ar y dechrau, jyst bod fi ddim yn sylweddoli gymaint oedd hwnna mae'r sgript wastad yn blueprint ar gyfer y cyfrwyddwr, a ti ddim wastad yn cael yr union math o beth sydd ar y papur, ond fi wedi bod yn lwcus yn yr ystyr bod na wastad y cyfathrebu na'n digwydd a'r dealltwriaeth na yn ddelweddol o beth wi angen ar y sgrin, a yn sicr fi'n meddwl bod fi wedi mynd yn fwy
disgrifiadol falle yn meddwl yn fwy delweddol. Fi wedi torri lawr, fi wedi sylwi faint fi wedi torri lawr ar ddeialog i wedi gwir erbyn bod fi wedi cyrraedd y pwynt yma a wedi sgwennu gymaint o sgriptiau. Fel mae e wedi mynd yn dipyn yn fwy cryno, dwi'n meddwl, a o'n i wedi gwneud beth tebyg beth o Roger wedi gwneud gyda Happy Valley. O'n i wedi mynd nôl yn ddiweddar i wylio Sharp Objects y gyfres HBO a gwylio'r bennod gynta. Nawr i bobl sy'n heb weld mae yna twist mawr ar y diwedd, felly mae gwylio'r bennod gynta unwaith chi'n gwybod bod y twist na'n dod, yn golygu bod chi'n edrych ar bennod gynta mewn ffordd hollol wahanol, ac o'n i eisiau defnyddio fe fel ysbrydoliaeth ar gyfer sgwennu pilot script o rhywbeth arall, a wedyn o'n i jyst yn gweld pa mor gynnil, pa mor gryno oedd y sgript yna, hollol wahanol i Happy Valley falle, ti'n modd yn hytrach na cael flashback, bydde'r cymeriad jyst yn cael rhyw fflach o rhywbeth, cofio am ei chwaer hi, ond ti'n gwybod rhywbeth gwael wedi digwydd i'w chwaer hi, wedyn byddai'n cerdded mewn i stafell, agor drws, bydde'r drws na'n agor mewn i stafell arall yn y gorffennol, a cyffyrddiadau bach gweledol, intriguing, tywyll fel yna, oedd rili wedyn wedi ysbrydoli fi feddwl, o gallai fod mwy mentrus yn be fi'n neud i wedi gwir, i drio dysgu wrth bobl eraill sut i dorri'r confensiynau disgwyliedig na yn y fformat drosedd, bod ti wastad yn gallu chwarae gwmpas gyda fe. Bod na ddim rheolau mewn ffordd, wrth gwrs mae'n strwythyr ar rheolau penodol, ond fe allu di fod yn bach yn fwy heriol gyda sut ti'n torri'r rheolau yna. Mae yna risg yna, achos wrth gwrs mae'r gynulleidfa, maen nhw disgwyl y patrwm na gynnu hynny. Ga i drafod lleoliad dych chi, achos dwi'n credu bod hwn yn wahaniaeth yn eich gwaith. Wedi gwybod 30 diwrnod a bang, achos yn bang, Roger, mae Port Talbot ac Aberafan ac yn y blaen yn gymeriad ac yn bresenoldeb cyn gymaint a rhai o'r cymeriadau yn y ddrama. A dwi'n meddwl bod hynny'n deillio o'r ffaith bod fi hefyd yn cynhyrchu. Felly, erbyn hyn, erbyn i fi ddechrau cynhyrchu, dwi'n rhoi tipyn o ystyriaeth pan dwi wrthi'n creu ynglyn â ble mae'r gyfres ma'n mynd i cael ei ffilmio. A y daith gyda bang oedd sgwennu'r bennod gyntaf ddim yn gwybod yn union ble oedd y gyfres yn mynd i cael ei lleoli. A wedyn wrth siarad gyda... Oedd tipyn o... Wel, oedd S4C wedi gosod yr her gyda bang bod ni'n ceisio mynd ar ôl marchnadoedd eraill a bod y gyfres yn ymddangos mewn gwledydd eraill. Felly, trwy siarad gyda dosbarthwyr a siarad gyda gwahanol uwch gynhyrchwyr, dath hi'n amlwg i fi bod angen lleoliad oedd yn mynd i apelio ac oedd yn mynd i fod yn wahanol i gyfresu eraill, a lleoliad oedd yn mynd i ddod yn gymeriad yn y gyfres hefyd. Felly, gan bod fi'n byw yng Nghastell Nedd, a yn aml iawn, 2 waith yr wythnos, dwi ar drath Aberafan yn cerdded y ci ac yn treulio tipyn o amser yn Talbot hefyd. Pan o'n i wrthi'n cerdded y ci yn Diwrnod, nes i edrych a gweld y mynyddoedd, y trath, y môr, y gwaith dir, a sylweddoli bod real cyfle i ddefnyddio Talbot fel lleoliad ar gyfer y gyfres a defnyddio'r lle fel Talbot ei hun, ddim i fynd ar ôl yr busnes ma, o seithi yn Talbot a esgus bod ni'n rhywle arall. O'n i am i Talbot fod yn seren o'r sioe, ond wrth gwrs mae teimladau cymysg gyda pobl tuag at Talbot hefyd. A fel lot o drefi diwydiannol, mae yna ochr i Talbot lle mae yna pethau tywyll yn digwydd. Felly, oedd taro ar y syniad na o fod yn benodol ynglyn â ble mae'r stori'n digwydd yn y diwedd yn really defnyddiol i fi fel awdur, ond hefyd i'r tîm cynhyrchu. Wrth gwrs, ges ti Phil John mewn i cyfarwyddo fe, oedd da fe hanes o wneud y math yma o ddramau gyda sglaen. Ond oedd help i'r ddoi ohonoch chi mewn ffordd, achos
Os o'ch chi yn edrych ar enghraifft am Jim, oedd yn edrych yn griti ar ôl le fydde pobl tuff yn mynd i marfer, oedd ddim rhaid chi creu un, oedd digonedd da chi i ddewis yn Potalbot, felly oedd hwnna'n rhoi rhyw fath o deimlad o wreiddio y ddrama yn y lle ymhellach. Ie, ond oedd hwnna, dath hwnna'n rhan o'r peth, oherwydd dwi'n byw yn lleol, o'n i'n ymwybodol o beth oedd Potalbot fel lleoliad yn gallu cynnig. A man i ni fod yn onest, pan ni'n delio gyda cyllidebau cymharol bach, mae gweud dwi di sgwennu'r sequence ma ar gyfer clwb rygbi, ac yn gwybod yn gwmws ble mae'r clwb rygbi yn Potalbot, a'r math o le yw yn help anferth. A wnaethon ni, gyda'r ddwy gyfres, wnaethon ni reiddio'n hunain yn y dre, o gath bron pob dim i seithi yn yr ardal. Wnaethon ni'n siŵr hyd yn oed bod plant ysgol lleol yn dod i weld y studios a cael sgyrsiau gyda ni fel criw hefyd. A bod ni'n defnyddio pobl lleol i peintio'r setiau, sar lleol i adeiladu'r setiau ac yn y blaen. Felly, oedd y math na o mentality, really, yn redig trwy'r peth i gyd, sydd yn ironic, achos pan gychwynodd y prosiect, oedd gyda fi y syniad, yr obsesiwn ma gyda bachgen oedd yn darganfod gwn, a'r penderfyniadau bydde fe'n wneud o ran i fywyd ar ôl darganfod y gwn. Ond nath i yn bendant esblygu a tyfu oherwydd y lleoliad. Oedd Roger yn sôn fyna wedi cyfyngiadau ariannol, a gyda rhywbeth fel 35 diwrnod, mae'r holl beth yn digwydd mewn un lle. Cyn un ymunod, dwi'n credu ar gyfres, oedd chi stad o dau, eitha ffansi, arian newydd, Fflur y cymoedd, a wedyn wrth gwrs cyfres arall wedyn mewn swyddfeydd gwydr. O'n i hunan yn gynfensiwn rhyfedd, achos sy'n lle i gwato os mae pawb yn os yn eistedd mewn caich gwydr. Oedd y cyfyngiadau ariannol na wedi rhoi i chi rhyw fath o sbardun creadigol felly? Fi'n credu mae'r cyfyngiadau ariannol wastad yn rhywbeth sydd yn wneud i ti orfod meddwl mewn ffyrdd fwy creadigol. Ti ddim yn gallu bod yn wastraffus fel cyfresu mawr Americanaidd, lle mae'r holl arian yn y byd gyda nhw i gael ceir a helicopters a beth bynnag maen nhw angen i greu drama neu ffrwydriad neu rhywbeth fel yna. Os ti'n meddwl amdano fe, mewn ffordd mae'r pethau yna yn ffordd hawdd o greu tensiwn a drama. Mae rhaid i ni, sy'n ni'n gweud, fi a Roger weithio dipyn yn galetach gyda rhai o'n dramau ni, bod y cyfyngiadau yna arno ni. A fi'n meddwl, beth maen nhw wedi bod yn glyfar iawn gyda 35 diwrnod yw i droi y cyfyngiad mewn i rhywbeth positif. Felly y teimlad rhyfedd ma sydd gyda pob un cyfres o 35, fel ti'n gweud, y fath o teimlad yma o fyd ar glo sydd bron dim byd arall tu allan iddo fe. Mae 35 yn bodoli mewn reality amgen mewn ffordd. Doedd yr rheithgor yna yn 35 awr, oedden nhw'n real, ond eto oedd rhywbeth tyma bach yn afreal am y byd. Yr un peth gyda'r merched na ar drothwy priodas yn y tre glamor. Pawb yn nabod falle tre glamor tebyg i hwnna, lle mae pawb wedi symud i ffwrdd, mae'n lot o gyfrachau, pobl yn dod nôl i ddarganfod i hanes, ond eto oedd e hefyd yn teimlo bod ar y cyrion, bod e'n rhyw fath o isfyd rhyfedd. A wedyn, achos bod gen ti'r cysondeb na o ran y lleoliad wedyn, beth mae ddrama'n gorfod wneud, mae'n gorfod tyrchu yn galetach i ffeindio cyfrinachau, dirgelion, mae'n gorfod gadael ti gyda bob pennod, rhywbeth ti moyn gwybod am bob un ohonyn nhw, yn hytrach na mynd am y peth amlwg gweidlyd. Yn i wastad gyda 35 yn lladd mwy nag un person, neu creu mwy nag un dirgelwch yn y diwedd. Y peth mawr gyda'n nghyfresu oedd yn wahanol i'r cyfresu blaenorol 35, oedd dod ti ddim yn gwybod pwy oedd y person oedd wedi marw, a hefyd o ti ddim yn gwybod pwy oedd wedi lladd nhw. Cyfresu cynta, o ti'n gweld y corff a wedyn o ti'n gweithio nôl. So, gyda'n nghyfresu, gyda'r rheithgor, wel, oedd y person oedd wedi cael ei ladd, oedd e ar dan ar y dechrau, felly o ti'n methu gweud pwy oedd e. A wedyn ar ddiwedd y gyfres yna,
y tric oedd rhaid cyflawni oedd i gael, oedd y cymeriad mewn bathrobe gwesti, felly oedd rhaid ffindio rhyw ffordd ymarferol o gael nhw gyd mewn i'r bathrobes ebyn y diwedd, fel bod ti hyd yn oed y funud ola ddim yn gwybod pa un nhw oedd yn mynd i fod. A wedyn fi'n credu gyda'r 35 diwrnod y briodas, oedd ti'n gweld merch yn gorwedd yn y môr, wyneb i lawr, oedd ti'n gweld y feil, ond wedyn nath e droi allan, falle bod y feil wedi chwythu ffwrdd ochr y clogwyn a bod ti ddim yn siŵr ai briodfer oedd yn y diwedd. Felly triciau fel yna fi'n credu oedd beth oedd yn creu y dirgelion perffaith rownd y drosedd. Falle nid yr weithred, erchyll i hunan mewn ffordd. O beth oedd Paul wastod yn cwyno amdano am 35 yw, mae'n gorffen ar bwynt lle, does dim heddlu'n troi lan. Eto, ni'n gorffen ar y pwynt sydd i rai pobl yn fwyaf diddorol, lle mae'r ymchwiliad yn digwydd. Felly ti wastod yn mynd i gael pobl yn mynd, chi fynd i gorffen efo na, beth ych chi'n neud? Ond fi'n credu oedd y tîm cynhyrchu'n eitha pendant bod nhw moyn chwarae y gêm yna, bod bach yn chwaraeus a gweud, na, ni ddim yn mynd i gael heddlu, a mae'n costi gormod ty beth, so newn ni jyst gadael e fyna, a gewch chi ddyfalu gweddill y stori drosoch chi'ch hunain. Ond o'n i yn hala beth i wythnos ar trydar ar ôl ni, yn gorfod sgwennu paragraffau o beth oedd wedi digwydd i bob yn cymeriad ar ôl y foment yna, achos oedd pobl ddim cweit wedi cael ei digoni. O'ch chi'n sôn am beth i y gwaniaeth rhynt y sefyllfa yma yng Nghymru a dweder yn America. Dwi'n credu oedd Martin Scorsese wedi gwario 19 miliwn o ddoleri ar y benod gyntaf o Boardwalk Empire enghraifft, ac wrth gwrs oedd yn edrych fel ffilm. Ond un o'r pethau oedd yn nodweddiadol am y gyfres yna, a sawl cyfres arall yn America yn ddiweddar, yw mae yna lot o waed, mae yna lot o drais. Ydy rhain un ofynnol mewn drama drosedd, Roger? Mae'n dibynnu ar y prosiect, dwi'n meddwl. Wrth i ni weithio ar bang, wnaethon ni benderfynu bod ni am fod yn weidlyd, a bod ni am ddangos y weithred, really, a dangos y cyrff, a dangos cyrff y bobl ar ôl iddyn nhw cael eu lladd. Ac oedd hwnna yn benderfyniad gan y tîm cynhyrchu, a gweud y gwir. Achos doedd e'n bendant ddim yn rhywbeth, dwi ddim yn sgwennu'r pethau yna. Pan dwi'n sgwennu, does dim llawer o ddiddordeb gyda fi yn bersonol, byddai'n sgrifennu bod rhywun wedi cael ei saethu a mae'n cwmpo'n farw ar y llawr, ar y pafin. Ond wedyn unwaith mae'r cyfarwyddwr a'r cynhyrchwyr a'r cynllunwyr a cynllunydd colir ac yn y blaen a gwisgoedd yn dechrau trafod, maen nhw'n teimlo'n gyffroes ynglyn â'r posibiliadau. A gyda'r ail gyfres o bang, oedd yna dipyn o nôl ymlaen gyda S4C ynglyn â faint o waed oedd yn cael ei dangos, a faint o drais a beth oedd yn gallu cael ei dangos a beth oedd ddim. Ac oedd y sgyrsiau yn hynod o bositif o ran hynny, achos mae'n gwneud pawb yn hyderus bod ni wedi gwneud y penderfyniadau cywir. Ond dwi'n meddwl, oedd bang yn gyfres yn ymwneud â gwn ar canlyniadau saethu gwn, felly mae'n anodd i ni osgoi peidio dangos o'r ochr na bethau. Oedd S4C yn blest ar y gyfres, a byd nhw'n blest dy ti heno, achos ti sy'n ei wneud y wobr am product placement, achos mae yna 3 poster S4C yn gefndir i ti heno. O'n i wedi awgrymu bod y ddoi ohonoch chi'n sôn am beth i'ch hoff olygfa, rhywbeth sydd yn neud i chi dymlo'n brawd iawn. Chi wedi cael amser i feddwl am beth i'ch rhywbeth le chi'n meddwl, nes i sgynnu hwnna, nath e rili weithio? Wel, fi'n meddwl bod fi bron wedi rhoi hwnna i ffwrdd gormod trwy sôn am yr olygfa ola yna'n 35 awr, achos oedd yr chaos o adeiladu lan at y diweddglo yna'n rhywbeth oedd nes i gymryd sawl trwy gael yn iawn, a o'n i yn eitha plis ohono fe. Ond fi'n credu rhywbeth arall falle, os gai sôn am yn ffilm droseddi, sef y llyfrgell, oedd na olygfa yn yr archif
lle oedd un chwaer yn sylweddoli bod wedi saethu'r chwaer arall yn damweiniol. A doedd hyn ddim wedi dod i'r amlwg. Ac oedd na rhywbeth emosiynol ar goll yn yr olygfa. A oedd Eiros le yn y cyfrwyddo, dwi'n meddwl e-bost fi, naill yn noson gynt, neu y bore hwnnw'n gweud, mae jyst eisiau lein arall ar nan, dwi ddim cweit, mae eisiau rhyw ergyd emosiynol bod ni'n teimlo wir dros ti hi yn y sefyllfa yma. A fi'n jyst yn cofio bod yn pyjamas, yn jyst trio taro ar y peth iawn, a frantic, hala fel lawr y lein, Catrin Stewart yn cael y wedyn, gorfod mynd drosto fe'n cloi. A fi'n credu oedd ynglyn â bod nan yn teimlo'n anweledig a bod neb yn ei gweld hi. Ac oedd hwnna'n linell wedyn yn cael defnyddio yn y trailer a dath rili yn nodweddu y cymeriad yna. A mae jyst yn dangos weithiau gyda cynnyrchu pethau. Gallwch chi fod ddim yn taro ar y linell iawn tan bron yr eiliad cyn i chi seithi fe. A chi'n edrych nôl a meddwl, ond heb hwnna, bys yna rhywbeth enfawr ar goll. Felly fi wastad yn meddwl bod hwnna'n rhan o fath o yr adrenalin o'r broses greadigol o wneud ffilm neu teledu sydd falle ddim yn perthyn i wneud llyfr neu drama neu rhywbeth sy'n teimlo mwy fel bod e'n orffenedig am gyfnod hir. Ond gyda teledu, mae'n wastod y cyfle i chi roi ergyd bach arall neu twist bach arall mewn. Felly mae hwnna'n sticio'n yn feddwl i fel rhywbeth o'n i'n gallu teimlo rhyw ryddhad. O'n i wedi cymryd spel fawr i gael yn iawn, ond dath yn y diwedd. Felly, ateb cais penodol nath arwen at hynny yn achos di Fflur. Beth am dan o ti, Roger? Wel, gyda'r ddwy gyfres o bang, yn wahanol iawn i bethau eraill fi sgwennu ar gyfer teledu, dwi di bod yn fanwl iawn wrth plotio'r stori. Ac yn y gyfres gyntaf, ni'n cyrraedd yr 8fed penod, y benod ola, yn y dyddiau pan oedd S4C yn comisiynu cyfresu o 8. A mae'r ffordd, mae'r dirgelion yn cael ei datrys, a'r ffordd mae'r wybodaeth yn llifo yn eitha relentless. Ac o'n i'n falch iawn o hynny, oherwydd o'n i wedi cymryd cymaint o amser i sicrhau bod y darnau o'r jigsaw yn mynd i syrthio i'w llefydd. Ond ar ôl y bwrlwm, ar ôl i ni ddarganfod yn gwmws pwy oedd yn gyfrifol a pham a beth oedd wedi digwydd, mae yna olygfa fach rhwng cymeriad Jacob Ifan a'i fam yn cael ei chwarae gan Nia Roberts. Ac yn y sgwrs yna, ni'n gweld y gost. Ni'n gweld yr effaith mae'r troseddau Sam a marwolaeth i dadau rhyw 15 mlynedd ynghynt wedi cael arno fe, wedi cael ar ei deulu. Ac mae yna rhywbeth i fi am yr olygfa yna sy'n mor onest a mor emosiynol, ond wrth gwrs, ni di ennill y foment na rhwng y mab a'r fam, oherwydd yr holl stori ni di gwylio, a popeth ni di profi gyda nhw. Ond ar bapur, mae'r olygfa yn edrych mor syml, ond ni'n cyrraedd rhyw fath o crescendo ac i ni angen y foment na, y moment dynol na rhwng plentyn a riant. A dwi'n meddwl yn y fe, mae fe jyst yn gofyn pam a dyw'r fam ddim yn gallu ateb. So just y foments fel na i ni'n ennill, dwi'n meddwl, trwy roi adloniant i bobl a cynnig stori i bobl, ond wedyn yn gallu just eistedd nôl a gadael i'r pethau reit naturiol na ddigwydd rhwng ddau berson yn eistedd mewn stafell. Ni wedi sôn am cymeriad, plot, lleoliad, seicoleg. Ond un gair sy'n dod lan yn ymal yw beat. Allwch chi esbonio beth yw hynny o fewn drama teledu? Fflur. Wel, oedd e'n curiad fel ni'n meddwl am curiad mewn music a'i ffordd o... Wel, o fi wastad wedi gweld fel yna o ran bod yna rhythm benodol i ddrama dyledu a bod gyda ti guriadau penodol o fewn golygfeydd. Ac i fi, a fi credu bod pawb yn dehongli fe'n wahanol, ond i fi mae fe pan mae yna shift yn digwydd
o ran ymwybyddiaeth y cymeriad o'r sefyllfa maen nhw ynddi. Yn aml iawn mae'n rhywbeth sydd ddim yn cael ei ddweud, mae fe hefyd yn guriad i'r gynulleidfa, fi wastad yn teimlo na, bod nhw yn ystod yna yn cymryd rhywbeth i mewn ac yn dyfalu, dyna beth mae'n meddwl oedd hwnna. Maen nhw'n cael rhyw fath o saib bach i ddeall y cyd-destun. A y shift, mae'n rhyw fath o newid curiad yn yr olygfa. Mae yna rhyw fath o newid tempo yn digwydd. I fi, mae wastad yn arafu, yn crisialu. Mae yna foment, a ti'n cael amser i sylweddoli bod e'n bwysig cyn symud ymlaen. Falle bod Roger yn diffinio fe'n holl wahanol i beth i fi. Wel, falle, yn hytrach na gofyn i Roger diffinio'r un peth, mae yna wahanol anghenion o ran y ffurf, o ran y beat yma, y curiad. Os ych chi'n, enghraifft, sgynnu Esbrec, a mae pethau'n dod gyda un bloc, a wedi mae yna hysbysebion yn y blaen. Felly, nid yn unig wydych chi'r curiadau yna, wydych chi hefyd rhyw bwynt yn dod le chi'n goffod wneud yn siŵr bod y person sy'n gwylio ddim yn gadael yn y 3 munud neu rhywbeth arall sy'n dilyn. Roger. Ydy Roger wedi rewi? Fe wedi rhewi braidd. Ti'n moi fi, na i gario ymlaen. O ran, fi'n credu bod beth ti'n sôn am yn ddiddorol iawn o ran y diwedd rhannau, achos mae hwn yn rhywbeth sydd gyda ni, sydd yn eitha unigryw. Wrth gwrs, fi wedi clywed Jack Thorne yn siarad y byd hyn o ran i ddramau mae fe'n neud i Channel 4, bod e wedi cael ei hyfforddi siwr gymaint i weithio tuag at y curiad penodol yna ar ddiwedd bob rhan. Mae'n gorfod, rhyw 12 tudalen mewn, 13 tudalen mewn, ti'n gorfod cyrraedd rhyw fath o uchafbwynt o fewn y stori, a rhywbeth hollol atyniadol a pelgar ti'n gorfod o nôl ar ei gyfer e. So, yn ddiddorol iawn, wedi bod yn sgwennu sgript yn ddiweddar sy'n heb yr ad breaks yna, ond i fi dal yn gweithio i'r un patrwm ac i'r un curiadau, a fi'n credu bod hwnna'n eitha diddorol, achos mewn ffordd, mae'r stori yn well achos bod ti yn cael dy orfodi bob hyn a hyn i gyrraedd yr uchafbwynt yna, i roi rhywbeth digon cadarn y gynulleidfa i symud mlaen at weddill y stori. Felly dim ots os yw e'n ddrama heb yr hysbysebion, ond os yw e dal yn gallu dal mlaen at y strwythyr a'r tyndra a'r pethau, i fi'n cael amser caled wrth yng nghynhyrchydd Paul Jones, fi'n siŵr bydde dim ots fe, bod fi'n gweud, bod rhaid i fi cael end apart, hollol, gripping, bod rhywun yn dod nôl. Does na ddim un, dwi ddim yn gadael i fi gael get away gyda dim un sydd jyst yn rhyw fath o lithro i ffwrdd, neu rhywun yn edrych off mewn i'r pellter, heb bod ni'n gwybod beth o'n nhw'n meddwl. Mae'n gorfod bod yn eitha cadarn specific, reit, i ni, ni newydd arganfod rhyw lythyr oedd wedi cuddio, neu mae rhywun newydd ddod mewn trwy drws, so mae neb wedi gweld am 15 mlynedd. Mae'n gorfod bod, ar adegau penodol na, a mae gwaed fel arfer, wrth bod ni'n cyrraedd penodau 4, 5 a 6, mae'r diwedd ran yn mynd mwy a mwy intens. Mae rhywun ar waelod y grisiau gyda gwaed yn allan o'i ben, mae rhywun wedi cael ei ddal mewn atic gyda gwn i'w ben. Maen nhw'n mynd, mae yna rhythm o fewn penodau unigol, a mae hefyd mae yna rhythm i'r curiadau yna o fewn 6 penod hefyd, bod ti'n gwybod allai ddim wneud y bethau mwy o dramatig di yn 1, 2, 3, ti'n safio rheina i 5 a 6. Felly, mae yna batrwm penodol yn digwydd fyna, sydd yn ffordd handi o ddysgu sgwennu. Hefyd, mae'r strwythurau yna o gwmpas i sgwenwyr newydd i chwarae gwmpas gyda nhw. A mae Roger nôl, jyst mewn pryd. O'n i'n sôn am sut mae'r curiadau mewn arwen lan at brec hysbysebu a mae Fflur wedi sôn am hynny. Oeddi e felly'n fwy hynny, ti wedi sgwennu'r BBC ag i Esbrec, felly ti wedi cael, os lygu di, hawdd hint i ddim gorfod gweithio tuag at y beats hynny sydd yn caniatáu hysbysebion. Oes mwy o bleser yn sgwennu heb hysbysebion felly, Roger? Mae'n ddefnyddiol i feddwl am bob sgript fel un, dwi'n meddwl, sydd yn mynd i cael hysbysebion, achos mae fe yn rhoi rhyw fath o strwythyr i ti wrth sgwennu. So felly mae'n 3 act neu 4 act, felly, os chi'n sgwennu rhywbeth drama awr?
Mae golygyddion sgript a pobl sy'n gweithio yn y byd datblygu, maen nhw yn tueddu dweud pethau fel na ynglyn â actiau a beats ac yn y blaen. Mae gyda nhw... Mae'n golwg am heist y ti y bwyty hynny. Sorry? Ti'n edrych am heis y bwyty fel y lithwedd felly? Achos mae fe'n rhywbeth i fi, mae sgwennu yn rhywbeth sydd wedi digwydd yn reddfol. Dwi ddim wedi astudio sgwennu, ond mae tueddiad gyda rai pobl sy'n gweithio yn y byd teledu i ceisio troi'r peth mewn i rhywbeth gwyddonol, lle maen nhw yn gallu dadansoddi yn gwmws beth sy'n mynd mlaen, a os yw rhywbeth yn ei barn nhw ddim yn gweithio, sut mae datrys hwnna? A mae yna gwahanol dyfeisiadau i ddefnyddio i gwneud hynny. O'n i mewn sefyllfa'n cymharol ddiweddar lle o'n i wedi sgwennu triniaeth, a nes i gerdded mewn i'r stafell ac o'n nhw wedi dadansoddi beth o'n i wedi sgwennu. Ac oedd ei gyd i fyny ar y wal mewn post-its. Ac o'n nhw wedi torri fe lawr i pethau fel i acts yn bendant, ond wedyn oedd gyda nhw pethau fel mid-act climax. Oedd y person yma o'r farn bod angen i rhywbeth ddigwydd, penodol ddigwydd, ar ôl 5 munud o'r benod. Ac o ti angen cael rhywbeth, rhyw fath o beat eto mewn fyna. So fi yn teimlo, fi yn gallu, achos fi wedi bod yn sgwennu ers amser hir, a dwi ddim... Mae'n ddiddorol cael y perspectif na ar bethau, ond dwi ddim yn un sy'n glynu i'r math na o sgwennu, achos dwi yn meddwl bod rhan fwyaf ohono fe yn rhywbeth i ni'n teimlo fan hyn, a rhywbeth sydd yn reddfol, a mae'r angen i'r stori fynd i'r cyfeiriad mae angen mynd, a jyst gwrando ar y cymeriadau. Wel, mae'r stori sesiwn yma mynd i gyfeiriad newydd nawr, oherwydd mae dyn ni'r cwtla 10 munud, a mae dyn ni gyfle nawr i glywed rhai o'r cwestiynau o'r gynulleidfa sydd wedi cael ei danfon i fewn. Felly dwi'n credu mae dyn ni, gyda Alice Hopkins, falle sy'n mynd i gyflwyno rheini. Mae rhaid dyn ni'n barod. Dos wytha pawb? Alice yw cadeirydd Crime Cymru. O, diolch, ie. Cadeirydd yr wyl, ta beth. Mae'r cynulleidfa yn dod o bob ban o Gymru, jyst i roi i chi wybod, a hefyd Llundain a'r Unol Daleithiau hefyd. So, mae. Nawr te, beth maen nhw'n gofyn. Ni hefyd wedi derbyn cwestiynau dros e-bost ac ar Twitter. Felly mae rhai o'r cwestiynau yma wedi dod i fi yn barod yn ystod y diwrnodau, yr wythnos diwetha. Reit, cwestiynodiwr Gwyn o'r Bala. Fflur, ydy nofelau a dramau yn bwyd o chi mewn ffyrdd wahanol fel awdur? Cwestiwn da i ofyn ar y pwynt lle dwi nawr yn sgwennu nofel eto, sydd yn rhywbeth, a nofel drosedd, felly fi'n wedi rhyw fath o addasu y llyfrgell mewn i fersiwn Saesneg The Library Suicides, sydd hefyd yn wahanol i'r ffilm. A beth fi'n ffeindio wrth fynd nôl at hwnna, mae wedi bod yn ddiddorol iawn gweithio gyda'r golygydd trosedd. Felly mae gofynion golygydd trosedd falle yn wahanol i fel mae golygydd Cymraeg yn meddwl am gynulleidfa Gymraeg. Fi'n gorfod defnyddio fy ymenydd mewn ffordd hollol wahanol. Bron y fod, fi'n gorfod tonio lawr yr elfen weledol yna sydd yn ymhen a meddwl am olygfeydd, a meddwl yn fwy penodol ynglyn â'r sut mae symud, sut mae creu y curiadau mewn rhyddiaeth sydd yn symud yn gyflym, ond hefyd heb golli hynny yw y sylwedd o'r cymeriadau. Felly mae'n broses fi'n defnyddio, fel ni'n gweud,
elfennau gwahanol o'n ymenydd i mwyn gwneud hynny. A fi'n meddwl sgriptiau, o'n i yn meddwl amdano hyn heddi wrth sgwennu'r nofel. Mae nofel yn waith caled iawn. Mae'n ddwys iawn. Chi gymaint yn eich pen eich hunan chi wedi, mae'r bydysawd mae gyd fel sef yn eich pen ac yn chwyddo yn eich pen. Chi'n ffindo fe'n anodd iawn i gerdded allan o'r stafell a wneud unrhyw synwyr o gwbl i'r person nesaf sy'n siarad gyda chi. Lle mae sgript, fi'n teimlo bod fi yn reddol naturiol yn gwybod sut i ystod lawr a mae creu'r sgript yn y lle cyntaf yn waith caled, ond wrth byddai'n dod i olygu'r sgript, fi'n chwym iawn, fi'n gwybod sut i'n neud fi'n gwybod y rhythm, fi'n gwybod, mae yna deimlad o foddhad enfawr o allu cael rhywbeth yn gyflawn a cael ei weld ar y teledu sy'n rhoi buzz gwahanol i chi. Felly mae yna wefr gwahanol i'r ddau beth, a falle bod e'n rhywbeth fwy sy'n bodloni'r, sa'n gwybod, yr unaid falle i sgwennu'r nofel, a falle bod yr gweledol ar teledu, felly bod e'n bwydo'r ego neu rhywbeth, sa'n gwybod, ond mae yna bendant ffyrdd gwahanol i fi'n gweld y ddau beth, a fi'n cael y pleser o fath gwahanol o'r ddau beth. Reit, ateb hollol ddiddorol, diolch yn fawr. Reit, nawr te, pwy sydd da ni wedyn. Un oddi wrth Rhian Haf, yn Aberteifi. Rei, Aberteifi. I'r ddau ohonoch chi, ydy drama drosedd yn ffordd dda o edrych ar problemau cymdeithasol, ych chi'n meddwl? Ni, Roger gynta? Na, wel, o'n i'n just yn meddwl am yn ateb i. Dwi'n meddwl yn bendant o ran bang, achos un o'r pethau penodol yn y gyfres gyntaf oedd edrych ar ddyn ifanc oedd yn teimlo bod dim dyfodol gyda fe yn y dre lle oedd wedi cael ei fagu. Felly yn y gyfres gyntaf oedd hwnna yn un o'r pethau allweddol wrth fynd ati i greu'r cymeriad o Sam ac i greu i fyd a'i gymhelliad ac eto yn yr ail gyfres wnaethon ni edrych ar, ac oedd cyn yr adeg Me Too, ond edrych ar y ffordd mae menwod yn gallu cael ei diastyru pan maen nhw yn mynd at yr heddlu i adrodd trosedd. Felly, i ni di wneud ond fi'n gobeithio bod ni ddim di wneud mewn ffordd lle mae fe'n teimlo bod ni'n pregethu am y pethau hynny. Na, o chi ddim. Alla dweud ni wrth chi. Fflur. O fi'n credu, jyst yn dilyn mlaen o hwnna i wedi gwir, i fi yn gweithio ar sgript beilot sydd yn ymwneud â cyfiawnder adferol, felly restorative justice, lle mae'r person sydd wedi dioddau trosedd yn gallu cyfarfod â'r person sydd wedi troseddu yn ei herbyn nhw. Ac mae hwnna'n ddrama drosedd sydd yn ymwneud â ymysodiad ar ferch, a hi yn trio cael rhyw fath o gyfiawnder o'i cyfarfodydd hi gyda'r person yma, a sut mae hwnna'n arwen hi ddarganfod mwy am beth yn union ddigwyddodd iddi. A felly mae'n stori hollol wahanol i'r pethau dwi wedi sgwennu o'r blaen, ond fi yn teimlo bod y ddrama'n ffordd o ymdrin ar themau yna, mewn ffordd sydd chydig falle yn llai sych, mae'n wneud y senario gig a gwaed i bob menyw cael rhoi hyn yn y sefyllfa yna, beth sydd yn digwydd i fi a sut byddwn ni'n ymdrin â fe wedyn, a beth ydy'r prosesau cyfreithiol i wneud. Oedd e'n rhywbeth digwydd bod o'n i wedi cyffwrdd arno yn nghyfres yr amgueddfa, oedd cymeriad Caleb yn cael cyfarfod cyfiawnder adferol, a felly wedi bod a diddordeb yn y maes yna ers hynny. Felly mae gallu creu drama gyfan o gwmpas hwnna wedi bod yn ddiddorol iawn i fi. Gret, diddorol iawn. Reit, mae amser am un bach arall, John? Fi'n credu ni. Oce, reit, un arall i ddau ohonoch chi. A fi sy'n gofyn nawr, fel nofelydd. Ydy nofelau trosedd yn dylanwadu arnoch chi o gwbl fel dramodydd? Fi'n credu bod fi wedi darllen mwy yn y nofelau trosedd yn y blynyddoedd fi wedi bod yn sgwennu dramau trosedd mwyn chwilio am syniadau, gweld sut mae bobl eraill yn troi'r stori, a sut mae'r
sut mae'r rhythm dramau trosedd yn gallu tynnu chi fewn. Felly fi'n credu bod yna rhywbeth eitha... Hynny yw, mae'n job anoddach fi'n meddwl i allu tynnu pobl mewn nofel, gyda nofel drosedd na Gower ddrama dyledu, achos mae'r darllenydd yn gorfod bod yn weithredol wrth ymdrin ar testyn. Felly dwi wastad yn chwilio am y clyfrwch o sut maen nhw'n wneud hwnna, ac yn benthyg, ac yn gadael i hwnna i ddylanwadu falle ar ambell i strwythyr o ambell i beth dwi wedi sgwennu yn sicr. Maen nhw gyd yn bwydo'r creadigrwydd na. Byddwn ni'n cytuno gyda Fflur, dwi'n darllen lot, ond dwi ddim yn meddwl bod y dylanwad yn rhywbeth dwi'n ymwybodol ohono fe pan dwi'n sgwennu y sgriptiau trosedd. Mae fe yna fel rhyw fath o data bank siŵr o fod, fel popeth arall sy'n ysbrydoli awdur mewn bywyd, boed yn gerddoriaeth neu teledu neu ffilmiau, neu bywyd bob dydd. Ond dwi yn darllen o'r brwd iawn. Diolch yn fawr. Reit, mae'r amser yn tynnu tuag at hanner awr wedi, felly ewn ni nôl at John. Diolch yn fawr. Ewn ni nôl at John. Jyst i ddiolch yn fawr iawn i'r pobl sydd wedi anfon cwestiynau, i Alice am eu corlannu nhw a'i cyflwyno nhw, ond yn benna oll i Fflur a Roger am siarad mor hiawdl a dangos i ni rhai o'r ambell i ddirgelwch sydd yn chlwm a sgrennu am ddirgelwch. Felly diolch yn fawr iawn i Fflur a Roger, a dwi'n edrych mlaen yn eiddgar i weld ffrwyth eich llafur am flynyddoedd hir i ddod. Felly diolch yn fawr iawn i chi am gyfrannu ac i'r gynulleidfa am wrando. Diolch, John.